sajida bomba tukubashirani zimene wayakula Bonkalindo lero pa 27 July 20 Engo ya kung'alula kapena kuti ng'alulization ndi nyengo imene ine ndizalankhule ndipo ndizalankhula mopanda mantha, ndizang'alula ndipo sindingaope wina aliyense, chifukwa ine ngati president wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi ndingachite mantha, ndiye kuti sweno a Malawi amene mmandisatira muzachita mantha. Ziko ili ndi lathu, ziko ili sila chakwera, ziko ili sila Michael Ousi, ziko ili ndi la ife a Malawi. Ndipo mavuto amene akuoneka muno Malawi amene akuakhuza kwambiri ndi ifeyo, amene tikukumana ndi mikwingwirima ndi ifeyo a Malawi. Zaonekeratu kuti asogoleri athu alibe chidwi, asogoleri athu alibe nzeru, alibe mapulani okuti ndikuchita bailout a Malawi amene akuvutika siku ndi siku. Ndaonera pa ndalama zimene akuseweresa aboma akuseweresa ndalama, ndipo ine sindimaziwa konse kuti muno Malawi muli ndalama zambiri. Ndaonera kuja ku Balaka kumene boma lachita celebrate 100 billion abale yanga, unati ukhale nayo ndi ndalama yopsa kwambiri. Koma kumadabwa kuti kodi ziko lomwe lija limapemphesa lija liliso ndi 100 billion komanso over that, chifukwa 100 billion ija akunena kuti ndi imene apereka kwa Malawi ngongole. Koma mukauona mwambo umene ujawu wa ku Balaka yapambanapo pa 100 billion nanga zimene aba kale, chifukwa tu mzimu umene uli mu MCP ndi wokuba, anthu ake ndi wokuba. Inutu a Malawi mukuyenera mudziwe kunena kuti chipani china chilichonse chili ndi history komanso chili ndi mzimu wache. Mukalowera ku chipani cha UDF mupeza kuti chinali ndi mzimu wache. Nthawi imeneyo ya Abakiri Muluzi akamatchedwa kuti kuchitekete bambo, panali chifukwa chimene anthu amamutchulira Bakiri Muluzi kuti kuchitekete mamuna bambo. Anthu anali akupanga mabizinesi okondwa, anthu kumapanga mabizinesi ama minibus, mataxi, anthu ndikumalemera, anthu kumamanga nyumba zawo. Nthawi imeneyo mzimu wa UDF kuzalowa mzimu wa chipani cha DPP, anthu ndiye kumachita kudya, kumachita kutupikana anthu kumalemera, kumapita kunja kumapanga mabizinesi yawo. Nthawi imeneyo mzimu kuzalowa amayi Joyce Banda, nzimayi ndiye anayesesa uyo mayi uyo mbali yache mzimu, zinthu kumayenda bwino. Kuzalowanso kawiri DPP, anthu kuzapitirirabe. Ndikuzalowa izi sopano ndi mzimu wa Gadamatu mzimu wa Matenje mzimu wa Chiwanga Mwanza bambo. Chipani china chilichonse chili ndi mzimu wache, ndipo ndi mistake yayikulu kumapitirira kapena kumakhalabe ndi chidwi chosankha chipanicho mukuziwa kuti mzimu wache ndi wachabechabe. Choncho a Malawi ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti ndi mmene ndaonera kulibeko chabwino chimene tingachiyembekezere kuchokera ku MCP. Izitu ndikulankhula ndine Bonkalindo, ndikufuna mundichite court kuwaona apolisi uniform zawo akumachita kumakasokesa kwa teyala ndikuwagogodera zikizaki, ncholinga kuti samaoneke kuti yang'ambika. Uniform kumaoneka Z, kumaoneka M. Sabato okhayo kuiona inuyo mwana kulira kukomoka ili sabato ya wa polisi. Koma kuyang'ana maboma ambuyomo UDF, DPP, nthawi ya PP, kumamva kuti apolisi akumva kukoma. Inafikapo apolisi akamayenda pa nsewu akumayenda ni mateke aways, kumadya mene momonyama akudikirira president iyo. Koma simanyaka alerowa
apa zaonekeratu kunena kuti awa angobwerera kuba basi kufunso nkumafunsa nkumati kodi ndi mmene zinthu zadulira muno m'Malawi, mmene akuzunzikira anthu ogwira ntchito za boma, mmene akuzunzikira makampani osiyanasiyana, ndi mmene zinthu zilili, kodi inu simukanatenga ndalama zimene mukuseweresazi ndikukasiya ku kampani yopanga mafuta? Simungatenge ndalama mukuseweresazi kukasiya ku kampani yopanga sopo? Simungatenge ndalama mukuseweresazi ndikukasiya ku kampani imene imapanga fetereza? Simungatenge ndalama zimene mukuseweresazi mabiliyonitu ndikukasiya ku zinthu zimene zili zopangidwa makampani amene amapanga ma basic needs? Chifukwa tu Bakiri ujayo mwina anthu simmamuziwa. Bakiri tu anali president wa timing, amati akaona zinthu zikadula amayitana kampani ngati ya Irovo ija ndikuyipasa ndalama ndicholinga kuti isise zinthu zache. Koma inuyo mwagundika kumanamiza anthu kuti alesi azipanga business. Ndizoona zokuti inuyo Michael Usi a vice president anthu angamapange business wina aliyese muno m'Malawi? A president achakwera aliyese m'Malawi muno angamapange business? Kodi tu ndalama zitu mungoperekazi sikuti anthu akupangira business dia, koma anthu akungodya. M'Malawi tu si opempha, Amalawi si anthu opempha, andi ndalamazo mukafuna kupereka mukupereka kukasiya kwa azibale anu kudowa kusalima. Ndiponso mwina asalima otingo alakwira, ankhotakota otingo alakwira. Ngati sukhala iweyo wa MCP uziwe kuti sungalandire ngongoleyo. Ndiye inu mukanakhala anzeru, mukanatenga ndalama zimene mukuseweresa zimene muti muzazilire mawa. Chifukwa tu ndalama ndi njira wakhoswe, izafikapo nthawi iniyo maminista alero mutatuwa mbu mukunyamula makala kuchokera nawo ndikudeza kuyenda nawo panjinga ulonkhuni. Anthu ngumanena kuti awoto anali tu a minister a local government, awoto anali a minister a finance. Mutatuwa kutuwa mukutuwa lero muli ndi ndalama kale kutapitirizika kutuwako. Inu asogoleri athu nzeru mulibe, mukanakhala ndi nzeru mukanapanga zotheka kuti Amalawi azimva kukoma. Bwezi pana mutatenga ndalama zimene zozo ndikukayika makampani khaya ya ku Irovo kuti Sugar asike, Nima asike, Kandulo asike, Machesi asike, Ufa usike, Chimanga chisike, mukanaona anthu akukuyimbirani nthungululu. Koma iniyo mukutenga ndalama mabiliyons ndikumakagawa. Kumakagawa kwa anthu osaziwika, ongoziwika pa pepala. Ndikumanamiza ziko kuti mukugawa ndalama za ngongole. Kodi ziko linolo aliyese angamatenge ngongole kumapangira business? Lero mwasavuka mungogawa ndalama pena pali pose koma ziko losauka. Amalawi nthawi inoyo ndionena kuti musegule maso anu. Usogoleri uwu ndi usogoleri ovunda kwambiri. Ndipo boma ilili si boma lokuti ndikulikhulupirira. Anthu akuzunzika muno kuopsa. Akanakhala ena madolo bwezi mana akuonesesa kuti china chilichonse chili in place, koma anthu awasana bwere ndi mtima okuti asogolere Amalawi. President uyu ndi the worst president in the world. Tikuyenera tinene pano mopanda mantha. Anthu akuzunzika ngakhale ulo makampani amene ali aboma. Tiitenge mwachisanzo Malawi Housing pakali panopa is struggling a lot. Inasiya nyumba zache ku maofesi yake omanga okha ku Blantyre ndikupita ku Lilongwe. Ndipo anthu akumene ku akuzunzika akamapita ku field akumatenga 1.5. Ndipo ngongole ndi nkhani kumachita kuatapira aku Malawi Housing salary. Anditu zimene akuyenderatu mwina ndi za 2018 itu. Policy imene akuyendera ya 2018 kapena ya 2021 pomwe anzawo ali ndi mapolicy masalaries okhuta bwino. Malawi Housing siku lina muzakamva kunena kuti yagwidwa ndi masherifi musazadabwe. Kumene koko anthu akungokhala pa office ku Blantyre nakayendera ineyo. Napita ku office ya Malawi Housing ku Blantyre kuona kumadabo kuti Malawi Housing ija ndi yomweyi. Anthu akumaweruka 10 koloko. Ikafika siku nina mwina olo lachisanu osabwera chifukwa cha usogoleri wovunda. Panopa tikunena pano Malawi Housing ikufuna ati imangeso office ina ku Lilongwe ku area 20. Pafupi ndi kugauja ni chaku parliament kwa kunali chipira cha Kamuzuko. Ndipo mwambo umene ulipo mande likubwerali.
atafuna amange maofesi ndi atenga 60 hectares of land kuti kuyipasa kampani ya ku China kuti iyo amangire ofesi. Ikawamangira ofesi kampani iyo apase land. Ndikufuna ndikuuze ni usogoleri wopusa umene kwambiri, chifukwa ziko linolo likuzaza silole ni ma Chinese kumene kukubwera ku ana tusazapezamo china chilichonse m'Malawi muno. So kairo nthawi inaso ku area 49 iko Malawi Housing omwewo anayitenga kampani yomweyo Henan and Gorge ndikuyipasa malo kuti amange nyumba zokuti azipangisa renti. Koma azungu otu kapena ma Chinese anachenjerera ndikuwapasa nyumba 4 zoka out of nyumba 100 chakuti boma la Malawi linalandira nyumba 4 zoka. Komanso kumene kukumamveka kuti anthu ena aboma amakasusako leronso ndi apa mukupereka 60 hectares, si heka zitu 60 hectares of land kupereka ku kampani ya kunja. Chikhalire nicho ifeyo sitingapite olo pa South Africa olo pa Zambia olo kwawo kwa iwo ndikukatengako malo. Koma ziko lino ndilophweka kwambiri, ziko limene likungozuza anthu ake. Anthu aku Malawi Housing akuzunzika kopsa. Yasandukano Malawi Housing ijayo ya personal ya munthu ni munthu osakhala chinthu cha kampani ya boma. Kampani imene inakhazikisidwa ndi cholinga kuti izimanga nyumba, ndi cholinga kuti anthu amene akugwira ntchito mboma kapena mmakampani azipanga lendi pa mitengo yabwino. Lero yasanduka somano nyumba ya kapena office ya ma MP, ma ministers akumapita kumene kuja ndikumakatenga kashi. Kumandi yetu kungoyenda ulendo ozaonera njwera 4 ati anagula machini opangira njwera kuendera kukwangoendera njwera 4 ndi ziseko basi tu mamiliyoni kumene koko kumapasa kashi kunena kuti iya musatipase FM mabanki anthu adabwa kuti ndalama zizikuchokera kuti. Ziko la Malawi, ziko la anthu okuba okha palibe chimene chikuyenda. Choncho ine ndikufuna ndinene pano kuti ndi mmene zinthu zililimu kuli bwino mademo awawa apa 31 amene akupanga ma concerned citizens, union ya ma concerned citizens, anthu muzatuluke. Komanso kuli mademo ena a business ali ni mademo kunzuzu ku MRA, ku Lilongwe MRA, ku Blantyre MRA, Mangochi MRA, Zomba MRA. A business wose dachina ili kubwera ali akupita kumeneko osafoka iyayi osaopa wina aliyense chifukwa anthu awawa sali rede kuti alamulire ziko lino. Ukayang'ana anthu amene akufuna ndalama zawo za kuchokera ku industrial court ndi anthu ochuluka kwambiri akuzunzika. Ena atenga 10 years kuti akapeze chilungamo industrial court imene. Ukayang'ana anthu amene akufuna compensation akungoenda kumangoenda ena kumangomwalira. Ukayang'ana anthu amene ali ndi ma pension kuchokera 2021 paka na lero boma sili kupereka ndalama. Ukayang'ana anthu ena amene amafuna pension yawo izipita ngati ku Old Mutual palibe boma sili kupereka, makampani sa kupereka ndalama ngati ku Malawi Housing akuchita kudula koma ndalama zosizi kupita kuna kulikonse sa kuchita remit. Muziwe kuti boma limene lindilovunda, boma ilili silili rede kuti lithandize Amalawi amene akuzunzika. Kuwayang'ana mavenda amene akuzunzikira, kuwayang'ana ana asukulu, china chilichonse palibe chimene chikuyenda. Ma pensioners ndendi agalu eni koma yeti you are calling yourself a government. Amalawi osapusa osapanga mantha ndi wina aliyense. Ndikufuna ndikulimbikiseni ine ngati president wanu mukamva kuti mademo aliko tulukani mwa nyinji osaopa iyayi. Ngati kuli boma limene linalowera mademo ndi limene lili, ndiye ngati linalowera mademo lichokaso ni mademo. Kaya mutulusa mfuti ifeso mfutizo tizisatira mfuti ife imafikapo nthawi imene munthu suopaso mfuti iyayi. Ndikutha kuona chipani cha UTM chikutha posachedwa, ndipo ndikuona sogoleri ena ajera amene sopano ayamba kutuluka mu UTM, ena ayamba kubweza magali moto, ena ayamba kulemba makalata a propaganda kunena kuti atuluka. Chikhalire nicho iwo anatuluka kale mu UTM mo
chikaleni cheiwo anabwera ndi anali plant tinawuza amalemu ife nthawi ina kuti munthu uyu ndi plant ya MCP wabwera kuti azizayang'ana za ukazitape koma bwana sana ndimvere. Lero tikamaona anthu ena akumalemba makalata kuti asiya magalimoto atitu nkhani yake ndi yawo uminister. UTM alonjezedwa kuti ena akhala ma ministers ndipo ena azipasidwa ma 20 biliyoni kuti azipanga ma business. UTM mukanapanga msanga msonkhano wanu ndipo mupite ku convention chifukwa anthu ena amene mukugwira nawo ntchito siyanu muzathamanga ndikumapangisa misonkhano ngumaona ngati zonse zili bwino koma anthu ena wali anyenga. Anthu amene onse amene ali kumeneko si onse amene ali a UTM aena aja amangokhalirako Saulo Chilima koma munamiza koma eni a genuine muwaona mukapita ku convention musamale kwambiri ya UTM panopa ma governors ma youth directors akugudwa ndi MCP musamalire kwambiri samalirani a UTM ndipo mukamapanga misonkhano yanu khwimisani chitetezo chifukwa woipayo akusikira konko kunzuzuko. Bone kalendo chimwana chimene chimangoyima pachilungamo kwambiri. From Jezavira GTM Mabuka Box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.